One Person Studio Webtoon Series Zona Maya episode 77. Kembalilah. Maaf ya, aku telat ke sidang kamu. Aku harus nyiapin karya aku buat bimbingan nanti, karena aku berencana ngulang. Aku gak bermaksud nge-skip sidang kamu. Maaf ya. Ya, gak apa-apa. Sidang kamu tadi gimana? Baik-baik aja, walaupun tadi agak grogi, tapi seenggaknya udah selesai. Oh, baguslah ya. Thanks, bunganya cantik. Iya. Kenapa sih kamu gak bilang kalau udah balik dari Surabaya? Semua orang tahu kamu udah pulang. Bahkan Jordan pun tahu. Aku terus-terusan mikir positif bahwa kamu emang mau ngasih aku waktu buat beresin masalah yang ada di diri aku. Di saat aku ngerasa semuanya udah selesai, kamu malah jadi susah dihubungin. Aku berusaha mikir positif biar aku tetap stabil selama aku sidang. Tapi kenapa kamu juga ngelakuin ini ke aku? Bintang, kenapa diam aja? Aku takut aku udah gak berarti lagi buat kamu. Aku takut setelah kamu bisa menghadapi masalah kamu, aku jadi gak guna. Karena selama ini, aku terbiasa ngelindungin kamu, Ras. Kedatangan aku ke kamu adalah buat menyelamatkan kamu biar gak terus-terusan terjebak sama Radhi. I'm willing to go back for you. Asalkan kamu bahagia dan bisa kembali kayak dulu, kayak pertama kali kita ketemu. Aku bakalan ngelakuin apapun buat kamu. Jadi tempat kabut ternyaman kamu, jadi tempat kamu bernaung, jadi tempat kamu buat ngelupain Radhi. Asalkan kamu terus sama aku yakin kamu bisa ngelupain Radhi. Tapi pada akhirnya, aku capek. Mulanya aku ngerasa emang udah waktunya buat kamu beresin masalah kamu sendiri tanpa aku. Aku harus membatasi kecenderunganku yang terus suka mendadak sok pahlawan buat kamu. Akhirnya aku ngelakuin itu. Aku ngasih waktu ke diri kita masing-masing. Mungkin itu keputusan yang bijak buat kita berdua. Tapi setelah ini semua terjadi dan semuanya selesai, kamu masih butuh aku gak, Ras? Ya masih lah. Kamu ngomong apa sih? Sebagai apa? Sebagai maksudnya? Kenapa kamu nyari aku? Cuma buat lapor kalau kamu udah bisa ngeliat masalah kamu? Habis itu apa, Ras? Terus aku gimana? Kamu masih butuh aku atau enggak? Di saat kamu udah nemu apa yang kamu mau, aku malah nyasar makin jauh. Aku gak tahu baliknya gimana. Aku pengen egois. Aku pengen kamu cuma sayang sama aku. Gak ada yang lain. Aku pengen kamu cuma lihat aku sebagai aku. Bukan orang yang datang melewatkan kamu dari tadi. Aku datang ke kamu karena aku orang yang paling sayang kamu. Aku sudah ngasih semuanya buat kamu. Hingga aku gak sadar aku udah kosong. Kamu mau ngisi itu buat aku gak, Ras? Bisakah aku jadi orang yang paling kamu sayang? Melebihi siapapun? Sekarang giliran kamu yang jawab pertanyaan aku. Aku boleh kan egois kayak gini?